Массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. ХӀара вай тахана хӀара видео язйира Ӏалашо хӀунда ю аьлчи, къаьсттина кегийрхошка, вай инет чохь Ӏаш болуш болчу йижаршка, вежаршка. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делан дуьхьа, Дала мукъ лахь, шу дукха а ма деза. Шуьгара даьлла долуш долу гӀалато, и тхайгара яьлча санна, хала а ма хета. Аша цхьа меттаза къамелаш шу дуьйладелча, тхайх эхь хеташ ма хуьлу тхо. Баккхийнаш иштта Ӏилма Ӏамош, къахьоьгуш болчара ала гӀерта шуна со. Тахана муха окху чохь болчарна хьехам бийр бара техьа, муха цара шайна тӀехь Ӏуналла дийр дара техьа, дола дийр дара техьа аьлла, ойла еш, яздеш ду вай хӀара тахана яздеш долуш долу, хӀара шуьга дуьйцуш долу, шуьга деш долу дехар, хӀара шуьга болуш болу кхайкхам а. Уггаре хьалхарниг Лукъман Хьаким хаьттина хиллера боху, пайхамарех пайхамар, овлияэх овлия ву иза. ДегӀа адамийн дегӀа тӀехь уггаре цӀена меже хӀун ю аьлча, мотт бу элира боху. ТӀаккха шолгӀа хаьттира боху, оцу адамийн дегӀа тӀехь уггаре боьха меже хӀун ю аьлча, мотт бу элира боху. ТӀаккха цӀена меже а и хилча, боьха меже а и хилча, цунах кхетам муха ло ахь аьлчи, ахь хаза лебахь, хаза бу и, цӀена бу и. Амма ахь боьха лебахь, цул боьха хӀума яц цхьа а. Иштта ду шуна, маттах доьзна инзаре хӀума ду шуна. Маттаца йитча чов ца йоьржу аьлла вай дайкица. Иштта, тӀаккха Дала Къуръан чохь: «الفتنة أشد من القتل». Ахь маттаца деш долуш долу фитна, ахь маттаца деш долуш долу фитна адам, стаг вералла чӀогӀа ду. Махкахой, къаьсттина йижарий, вежарий, дехар ду шуьга, шайн къамелан дола дахьара аша. Тахана ахь и къамел деш, ахь и вовшийн аша кху чохь чу а бевлла, дена детташ, тхайх эхь хеташ Ӏа тхо. ВаллахӀи, хьуна хьайна бале дер ма дуй кхарна къематдийнахь, тахана дуьненахь доьзал кхиа а кхиъна, доьзал баккха а хилла, оцу доьзалшна, оцу тӀаьхьечу тӀаьхьенна а хӀокху инет чохь дуьсур долуш ма ду хӀинца ахь деш долуш долу къамел, аша тоба а дина, шу юха ца довлахь, шу лар ца лахь. ХӀунда аьлча тахана АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долуш Къуръан чохь боху вайга: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب أو عتيد». Къамел дӀаяздеш ши малик ду. Ахь деш долуш долу къамел, дика къамел хуьлийла иза, вон къамел хуьлийла, шадерг а оцу шина малико дӀаяздеш ду. Вай тӀехӀоттийна долуш долу шина малико дӀаяздеш ду диканиг а, вониг а, шадерг а. Оцу Ракъиб, Ӏатид олуш долчу шина малико дика а, вон а, шадерг а дӀаяздеш лаьтташ ду шуна. ШолгӀаниг а, Элчано боху, Делан салам хуьлда цунна: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Ша Делах, къематдийнах тешаш волуш волу стаг, я дика дош эр цо, я Ӏад Ӏойла боху. Дукха даха шу. Оцу чу а хӀокху инет чу хевшина Ӏаш ду. Къамел лардайша, шайн маттана дола дайша. КхозлагӀниг а, вай хӀокху инет чохь Ӏаш, кхана къематдийнахь, вай хӀокху инет чохь Ӏаш вай дӀа мел яздина долуш долу къамел а хӀокху чохь дуьсур ду. Оцу чохь и наха дӀасакхуьйсуш мел ю, хьуна къинош хьуна садолуш лаьттар ду и кху чохь. ТӀаккха вайга хаттарш хуьлу, делахь, оцу зудчунна а, оцу стеган а, оцу зударийн а, оцу стеган а, оцу нехан а да вац техьа, ваша вац техьа, кӀант вац техьа, цӀийндай бац техьа церан а олий, дуьйцу кхетам, дехарш до. Оцаьрга ала: делахь шен да велахьара, нана, йиша-ваша кертахь къонахий белахьара, лелалур дацара олу. Мел ду-кх олий, олий массара а. Сан йиша ма алийтахь хьайн тайпанна а, тукхаман а, хьайн доьзаланна а. Сан ваша ма бахийтахь хьайна а, хьайн нахана а, ма дийцийтахь. Ларлойша, хӀокху чу а хевшина, и тӀе а оьгуш йолуш йолу капекаш бахьанехь а, шен да-нана а духкур долуш ма хилийтийша вай. Уггаре а чӀогӀа вайна Ӏеткъаме дерг хӀун ду аьлчи, оьрсийн маттахь охьа а хевшина, кхечу маттахь, хьайн ненан маттахь дийцар совнаха, оьрсийн маттахь охьа а хевшина, вай гӀийла меттигаш, вай боьхалла а яржош Ӏаш бу вай кху чохь цхьаберш. Делан дашна ма даржаде хӀара зуламаш. Зулам даьржаш дерг ду, зулам шена дуьсуш дерг ду. Зулам дерг къоман хуьлуш дерг ду, къомах тасалуш дерг ду. Хьажахь, нохчи ю-кх чечен, нохчи ю-кх хӀара, нохчи ву-кх хӀара, и къамел деш, и хӀуманаш лелош верг а. Ма дейша вай къам сийсаза. Дела реза хиларш, Дала сий дойла шун. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.